Nanglitum a channel a through pen neli Karbi Anglong adangpi havar Riso Nimso Rong Aje Zonal Karbi Youth Festival katalon pon pini an nithom kechok arni lo. Pen mesen chun pame hang kesung keboi alam arjulongle pin pen pini mesen pen pechun apot KCS Tiripi amei lapen te havar amei atum aphan an tame choro pajir. Pen havar Riso Nimso Rong Aje Zonal Karbi Youth Festival along chepate kevang unit akorte atum aphan an tame labangso mesen pen chepate pini jutpo dokdok pini nithom kechok arni an kepeledun pen chepatedun. Pen nelitum Karbi Alun Tomo Jutang Jubat Independent Support labangso kepangcho along kita na kerap tuko. Pen te pirthe adorbar along Karbi akhei khei kangthim parjap dunji along penang akerap nelitum longpon. Lasi neli dak center Dengkimo Pang along Phuloni havar Riso Nimso Rong Aje pini nithom kechok arni kecheng arni pen non an tame atum chepate atum Terang 20 angbong pen Terang 18 mate unit 18 nangchetongdun. Pen alanglitum mesen pen chepate asai angdeng klembom. Pen te alanglitum aphan choro pajirlo, alangtum non aphrang abang dia dia bela lo si chepaduk pen methang pindeng support Jutang Jubat pangkui pang klem dam. Lasi neli Howraghat MLA hoi pen puthot havar Riso Nimso Rong Aje TV pon aphan tin atum aphan ta choro pajir pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir pen nelitum patumi longpho longthrok labangso havar Riso Nimso Rong Aje along nelitum chetongdun pen CEM sir ahin pen pangdak ponlo je moning havar Riso Nimso Rong Aje TV ponji aphan council along jongjong budget pipon pu sarangli nangchak chipilo. Lammet amei aphan kosonma budget along pipon pen Central KCS Taralangso Festival aphan kosonma budget pipon kuti isi isi sonthotsi dak Karbi Anglong adangpi havar Riso Nimso Rong Aje aphan tame kuti isi atangka jongjong havar Riso Nimso Rong Aje aphan panongsi budget pipon pu sarangli pangdak ponsi neli alangliphan choro pajir piklo, alangli labangso thetan asai angdeng lake dengpon lake Karbi akhei aphan akerap thepik binong pu pusi neli alangphan choro pajir. Lapen te nelitum along tin tame havar Riso Nimso Rong Aje nelitum permanent labangso alongle chithik ponji aphansi bor-i nangji pu neli choningrisi pen puthot nanglitum labangso channel pen kadokave adangpi aphan choro pajirsi pen te miet chok-et pen chot kemeji aphan arnam along lahai hang.